Tung song ni, oh. Gini, gini. Buke keto ke? Keto ke? Oh, lo keto lah. Ha, ni dah kito. Ha, ni kito duduk di foto-foto paling molek lah. Di อำเภอ Tung Song lah. Tung Song Nakhon. Tung Song Nakhon lah ni. Ado bukit, ado bukit, ado McDonald dah. Ado 7E, ado Five Star, ado apo lah. Panggil mudoh-mudoh foto-foto besar lah. Besar lah, orang. Tapi kedai Isle kito ado sikit, ado duo kedai. Tapi kato bab rayo dah ni. Rayo tu tepi bilik parkir ado apo? Ado pak maye. Kato mari. Kedai Isle ni ado True je dah. Duo. Duo, duo. Petro ni lah, Petro ni duk di ni lah, PTT dah. PTT duk di Tung Song. Tung Song dah, belum nak hapa di mano? Nakhon dak? Hapa Nakhon. Ha, hapa Nakhon. Yo. Ado banyok dah Amazon dah. Sapo dio suko Amazon, buleh ke Amazon dah. Ataupun sapo dio suko Kokai dah. Kokai ado halal dak? Kokai. Yo, ado halal buleh. Banyok lah kedai halal pun ado, tapi kedai bab tak halal pun banyok jugo dah. Keno tengok diri lah. Dah McDonald tak ado halal dah, McDonald di Thailand tak ado halal, tapi di Malaysia ado halal dah. Dia dekat berhenti je ni. Bah. Tepung namo Kokai ni apo dah? Kokai ni ado halal dah lah dah. Dah ado halal belako lah dah. Makan ni yo kalu pi makan Thailand yo lupo dah tengok ni. Logo ni dah buat Kokai. Dah yo ado tepung bakery tak bakery tengok halal dah. Tepung Kokai ni buleh beli kelek wi kok mek, kok cek, kok fak sai kawe gu lah. Tengok lalu dah lah. Ni tengok ni ado halal dah. Ado halal dah. Belako lah semuo di kedai Kokai ni halal ko. Bakery tak bakery dah. Tapi boh baik kali pizza. Ni roti-roti yo ni. Kalu mari Thailand jange lupo mari kedai Kokai. Tengok halal tak halal dah. Tengok diri. Ni roti dah tu jeng dah. Ni tak apo kot, 12 baht dah. Kek ke apo? Okey, mari jale ramai, tak apo bagi habih. Tak apo bagi habih. Fresh, fresh ya. Dia buat fresh, fresh. Ni pun sedap kan ni, kari pak ya. Kari pak. Tak ada. Minimal lah. Minimal lah. Molek yo. Mano? Buleh make setepak lalu dah. Ya. Dah pi bawah ni. Pizza ni 50 baht dah. Halal dah tak nak rasa ni halal tu. Kalu pi nak takut halal, sudah takut lah dah. Logo dia dah. Logo dia beli kedai ni dah. Okey, ado belako, ado kok PTT ni ado belako dah. Kok PTT ni ado belako, kedai Kokai ni. Buleh berhenti lah dah, apo dio nak gi Bangkok, dio nak gi kok Phuket buleh berhenti lah. Ha, kalu siap-siap male, kalu mari Thailand, kalu nak gi kok Bangkok, buleh beradu lah, PTT Tung Song ni. Raso semayang. Semayang rambut baso sikit. Yo, Isle ni nak set pong ni tak leh sikit, yo ado wela semaye limo waktu. Kalu set pulok semaye pulok, habih rambut. Rugi ah. Yo.